bơni abih bang mĕt wa ayŏng ƀuôn sang khăp ƀing hăng dah rŏ ruai kơ ană ƀuôn sang Dega ta hrơi anai. Yua anŭn kơ mơi dŏ anih rai ƀuôn pui ayŏng adơi ah, ƀuôn sang tơlơi khăp ƀing, mơi hmâo pơdơi hrơi mông ôh. Tơlơi kơ pơdah hăng tơlơi yet lĕ kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang ta ră anai lĕ ta ƀuh lu mơta kơ tơlơi rơngot, laih dơ̆ng hăng tơlơi kơƀah, hăng tơlơi rŭng răng ta ka ƀu thâo krăn ôh, kơ hơdră rơbat, ka thâo ƀuh ôh kơ tơlơi bruă mă ta hiư̆m ƀơi ñu jing. Yua anŭn tăp năng ta ƀuh tơ kơ mơi pô, laih lu mơnuih ayŏng adơi plơi pla tơpă kăn anai ñu ƀuh kơƀah lu mơ̆ kơ tơlơi anai. Yua či ƀơi ta kơƀah, kơƀah lĕ ta hmâo tui sem lăng ôh kơ tơlơi phiăn kual ƀuôn gŭm. Laih kăn ta thâo krăn lơi kơ ta pô hơget ta čang. Ta thâo mă kiăng lŏn ala đôč yơh. Samơ̆ tơlơi kiăng hiư̆m ƀơi brơi ñu găl hăng tơlơi phiăn. Brơi ƀing roh ñu thâo krăn ñu huĭ kơ ta. Yua mơsĕ anŭn ayŏng adơi ah, plơi pla. Mông mơnit anai kơ mơi kiăng rŏ ruai, đa lĕ lŏn ta pơ anai, đa lĕ lŏn ta pơ adih. Anŭn kâo kiăng tơlơi čun ayŏng adơi ƀuôn sang. Tui kâo pô, kâo hmâo bưp lu mơta ƀing tơpul djuai mơnuih dŏ sang krư̆ mơnă. Laih lu mơta ƀing tơpul ƀuôn sang Dega ta dŏ anih čư̆ Thái Lan. Lu mơta ta hmư̆ đa tơpul adih, đa tơpul anai, đa rơwe ta anai, đa rơwe ta adih. Wơ̆t dŏ pơ Mi mơsĕ mơ̆n, ayŏng adơi ƀuôn sang. Anŭn đa lĕ dŏ pơ Mi kơnơ̆ng kiaŏ tui kơ arăng. Tăp năng ƀu hmâo nao ur kơ lŏn čar ta pô, nao ur brơi kơ arăng lĕ. Ƀuh ƀơi anŭn yơh ta čruk lian ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Tăp năng ƀu djru ôh kông ngăn kơ čar ta pô, nao djru čar arăng lĕ. Anŭn tơlơi mơi kiăng tlaih čun biă anai ñu ƀuôn sang ta thâo mơ̆n. Mơnuih Hmông kơ Tây Bắc. Ñu hmâo ur krao thŭn 2006. Ƀơi anih Mường Nhé. Laih dơ̆ng, ta ƀuh hiư̆m pă. Ñu yua wang čư̆, wang čư̆ ñu anŭn lĕ, ƀing ñu jing Ơi Adai ñu pơblang tơlơi Hmông. Hmâo mơ̆ arăng tơjuă gơ̆, arăng taih čăm piêng lu mơta. Ƀing Yuan ñu čăm piêng kơ Hà Nội ngă gơ̆. Laih dơ̆ng hmâo hơdră, ƀing tơpul mơnuih Hmông mơ̆n. Ñu yua pô kŏ khua ñu, phun kha ñu lĕ, yua hlơi khua ñu, phun kha ñu, Wang Pao. Tơlơi anŭn tơlơi anai kơ mơi kiăng tlaih čun brơi ană ƀuôn sang ta ƀuh pơmĭn kơ hơdră. Kơ bruă ta nao hăng tơlơi geh găl tơlơi phiăn kơ ană mơnuih, laih dơ̆ng geh găl hăng tơlơi phiăn kual pô lŏn. Pô kiă kriê ta pô hiư̆m pă phun kha. Anŭn tơlơi kơ mơi kiăng tlaih čun rŏ ruai kơ pơhmutu Hmông. Laih dơ̆ng hăng mơnuih ƀuôn sang ta anai. Wơ̆t dŏ pơ Mi, wơ̆t dŏ pơ Thái, wơ̆t dŏ pơ Việt Nam adih. Tui kâo pô anŭn đưm đă rah hlâo adih anŭn kơnơ̆ng ơi yă yơh ñu thâo rŏ ruai, tơdah kâo hmâo tui sem lăng ôh. Anŭn mơ̆ tơpul mơi hmâo lăng klă ôh, anŭn mơi hmâo mơ̆, tơpul kơ mơi hmâo mă bruă lĕ čruk jơlan ayŏng adơi ƀuôn sang ah, tơlơi mơdah tơlơi anai. Ih thâo mơ̆, kơ tơlơi kâo ruai, kơ tơlơi Hmông. Ñu nao blah Lào. Ñu nao blah Lào hiư̆m pă, blah Lào anŭn tăm. Wơ̆t kơđông phao blah Lào lu ƀing ñu djai mơ̆n, djai tŭp ñu mơ̆n, laih ƀing Lào djai mơ̆n, blah ƀơi đồn tăm jing ƀơi tram pơphao anŭn tăm yơh. Ih ƀuh čar Hmông anai ñu hmâo, čư̆ čan ñu lĕ. Pơtâo sa đôč kơ Tây Bắc ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Tơlơi tơlan mă ƀing kơnuk kơna tui ĕp. Mơi dŏ hrŏm ƀing mơi anŭn lĕ đa 13 thŭn, đa 14 thŭn, 15 thŭn ƀing sơdai anet, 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 sa đôč. Mơnuih hmâo prŏng ƀiă, mơnuih dŏ prŏng. Arăng ñu nao blah Lào anŭn lĕ. Hiư̆m pă. Jing soh tơlơi phiăn Liên Hợp Quốc. Ih ƀuh yơh. Yua kơ tơlơi kiăng ñu lĕ soh tơlơi phiăn. Yua dah ñu mơnuih Việt Nam. Ñu blah. Đưm đă rah hlâo dih, ơi yă đưm đă rah hlâo dih, ruai yŏng lịch sử anŭn lĕ, abih bang mơ̆ng đưm đă rah hlâo dih. Lào, Việt Nam, Campuchia, ñu jing sa boh lŏn čar đôč. Samơ̆ hiư̆m pă, tơ arăng brơi ñu yap cột mốc biên giới anŭn. Anŭn arăng yap anai là ba nước Đông Dương. Lào, Campuchia, Việt Nam. Mơsĕ tơ anŭn hơnai lĕ ƀing Hmông hơklah kah Lào. Hơklah kah Việt Nam. Ƀuh yơh. Anŭn yơh mơnuih Hmông kah Việt Nam tăm hil yơh, kơ tơlơi lŏn ala tơgơ̆. Lŏn ala Hmông. Truh anŭn ñu nao blah yơh. Ñu blah hiư̆m pă, jing tơdah ñu blah ngă kơ Việt Nam, anai ñu ƀu hmâo tơlơi soh. Anŭn yơh. Samơ̆ yua hơget lĕ ñu blah Lào, Lào lĕ jing kŭt mŏk arăng hmâo tŭ abih bang laih. Anŭn yơh. Ñu lĕ kiăng mă kơ lĕ guai ñu, lŏn čar ñu pô, mơ̆ng Lào. Jing čar arăng, čar rơngiao ủng hộ mơ̆, hmâo, jing ƀu khĭn ủng hộ jing soh. Anŭn arăng tui tơña, sơkai Wang Pao, khua ñu. Lơi anŭn mĕt wa. Pơ ta pơkơnăl kơ lĕ kơ ta dơ̆ng ră anai ayŏng ƀôn sang ah. Ta ƀu hmâo phara lĕ mơ̆. Lŏn čar Đêga ta, hăng mơnuih Kampuchia. Hlâo đưm đă hlâo ta sa, pô ayŏng sa pran jua ayŏng adơi đôč, ta rô nai rê đôč. Lŏn ta hmâo, pơ Kur ƀu hmâo ôh. Yua hơget arăng čăt kŭt mŏk anŭn, hmâo jing djơ̆ hăng klah Jrai ta dŏ gah Kampuchia, klah kơ anih lŏn čar adih. Ñu hmâo kŭt mŏk thế giới arăng hmâo chấp thuận laih, tơlơi ký kết laih. Tơlơi ñu yua biên giới Việt Nam Campuchia. Anŭn yơh, tơlơi mơdah anai lĕ, anai ñu lu ayŏng adơi ta anŭn anai ñu đa thâo ƀuh, đa ƀu thâo ƀuh. Đa hmâo mơ̆ ñu hil, đa hmâo mơ̆ ñu mơak. Yua hơget kơ mơi kiăng ră ruai kơ tơlơi anai brơi ană ƀôn sang ta abih bang bruă ngă ta anăm čŭk lăn ôh lĕ. Ta pơñen hlâo hlâo ta kiăng ngă ta lăng, tơdah ta kiăng čŏng glai ta kơ lăng, ta prăp mĕt gă ta jông ta ñu kơma ka. Tơlơi ta kiăng mă lŏn čar ta hmâo soh ayŏng ƀôn sang. Samơ̆ ră anai kơ mơi kơ dŏ lĕ, kơ lĕ ră anai lĕ ta dŏ čruk lăn nanao dŏ lĕ kơ arăng plư ayŏng ƀôn sang. Ƀing dăng ta pô, plư dăng ta pô mơ̆. Ka ƀu lĕ ôh mơnuih rơngiao. Yua hơget lĕ 2005, 2006, 2017, 2018. Ñu khăt hĭ, ñu yua ƀu brơi mơnuih Việt Nam tị nạn pơ anŭn dơ̆ng tah, mơnuih mơ̆ng tơña ƀu dưi tị nạn pơ Campuchia dơ̆ng tah. Laih dơ̆ng Hun Sen ñu thâo mơ̆, Hun Sen lĕ ñu hmâo lu đảng đah ñu, Sam Rainsy. Anŭn ih lăng tơlơi phiăn Sam Rainsy hăng Hun Sen ñu hmâo thâo plih čem gru mơ̆, ñu plih ôh. Ñu dŏ pơ Mi dih, ăt djă čem gru Hun Sen anŭn mơ̆. Pơ anih lŏn čar ñu dŏ Hun Sen anai mơ̆, ñu kiăng lăk, kiăng plih đảng ñu đôč. Ayŏng adơi ah. Ta thâo ană Jrai rơbet dŏ pơ Kur. Samơ̆ ta ur krao thŭn 2001 anai ñu. Tơdah pơ Kur ur mbĭt, ta ƀu lĕ ôh. Anai Kur ñu hmâo ur ayŏng adơi ƀôn sang ah. Kơnơ̆ng ană ƀôn sang Đêga ta yơh ur. Ta ur thŭn 2001 hiư̆m pă truh thŭn 2002, thŭn 2003, thŭn 2004. Ta ur ƀu kiăng Yuan dŏ ta ôh. Kiăng ta kiăng ta pui ƀơ̆ng ta pô kiăng krê kual hơjăn. Mơ̆ng anŭn ta nao tơlơi đaŏ hăng tơlơi gêh găl tơlơi phiăn mơnuih. Anŭn yơh. Lĕ anŭn. Samơ̆ ră anai ta hmư̆ kơ ayŏng adơi ƀôn sang ta lĕ dŏ rô lĕ luh kơ arăng plư jing. Ta khăp ană ƀôn sang, thâo khăp mă kơ lŏn čar, thâo khăp ayŏng adơi, thâo wai lăng, thâo hơ̆k mơak, thâo hơơi kơ ană tring plơi pla ta. Ƀuh rơdih nao, ƀuh rơdih nao yơh. Samơ̆ ta thâo ƀuh anŭn čruk jơlan arăng plư kơ ta. Mơ̆ng ta khăp anai yơh, mơ̆ng anŭn tăm arăng plư ta pô. Kur kiăng plư ta mơ̆n anai. Yuan kiăng plư ta mơ̆n anai, ƀuh yơh. Anŭn mĕt wa, anŭn ta ƀuh tơdŭk lăn. Samơ̆ ayŏng adơi ta kâo thâo, lu mơnuih thâo tơlơi anai, samơ̆ ñu ƀu khĭn lĕ đĭ ôh. Đa lĕ lŏn ta ƀu Kur, đa lĕ pă tỉnh, đa lĕ sáu tỉnh. Tơ sáu tỉnh, pă tỉnh kơ hmâo biă, ƀu djơ̆ ƀu hmâo ôh. Samơ̆ anŭn lĕ kŭt mŏk arăng čih laih. Arăng hmâo tơm vành đai laih, guai laih. Mơ̆ arăng hmâo ký hiệp ước thế giới chấp thuận lĕ anŭn añ tui mơ̆ ih pơkah dơ̆ng. Pô hma ta pô ƀu dưi nao ngă ôh, lĕ nao ngă pơ hma arăng. Sang ta pô ƀu kiăng ngă nao ngă pơ sang arăng. Hiư̆m pă ta mĭn. Tăp năng hă anai tơlơi pơhiăp mơi anai lu ayŏng adơi ta ƀôn sang Đêga dŏ čar tač rơngiao ñu hil kơ mơi. Lĕ kơ mơi hiăp ča. Lĕ tăp năng lĕ bruă mơi ƀu djơ̆ ôh. Ƀuh thŭn lĕ kiăng glĕ pơ Kur, ƀuh thŭn kiăng glĕ pơ Kur. Yua kơ lŏn čar ta pô ta ƀu glĕ nao glĕ pơ Kur tơ ayŏng adơi ƀôn sang. Luật quốc tế, ih thâo luật quốc tế. Ih ƀu dưi dŏng čar anai, ih blah čar mơkŏn ôh. Ih ƀu kăn dưi čar anai, ih ngă sat čar mơkŏn hmâo. Tui anŭn ih dŏ abih bang bruă tơlơi đấu tranh hă anai. Mơ̆ng pă Ơi Adai, ih khŏm đaŏ trăn čar anŭn. Čar ta pơngư ta pô, ih khŏm kơdơ̆ng kơ lĕ čar ta pơngư ta pô, khŏm hmâo lŏn čar, plơi pla ta pô kiăng kơ kual hơjăn. Ƀu kiăng Yuan dŏ hăng ta dơ̆ng tah. Hrăp laih, sui thun laih, ta djai yua kơ ñu, Yuan ngă kơ ta. Tui anŭn ană tring ah. Tơlơi kơmơi tlaih čun, hăng tơlơi yet lĕ, mơguah anai, hrơi anai. Kiăng ană ƀôn sang thâo, anăm čŭp tơlan ôh. Hơnai ih thâo arăng plư ta, arăng kiăng ta soh tơlơi phiăn luật quốc tế anŭn lĕ, arăng kah ta kah tăm yơh. Arăng lĕ ta ƀu dưi đấu tranh ôh, ih ƀuh yơh. Jing ta soh tơlơi phiăn quốc tế hĭ dưi đấu tranh tơ. Ta lŏn ta tơ mơruai anŭn. Ur, ƀu ur mơ̆ mă lŏn ta, ƀu ur krao lŏn ta, ur ƀơi arăng. Ƀu tuh ur dram gơnam lŏn čar ta, anŭn tuh dram gơnam pơkŏn, čar pơkŏn. Hiư̆m pă lĕ, tăm mĭn. Anŭn brơi ta pơñen, ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn lu mơnuih tơña kâo, Việt Nam thâo hlơi ñu. Anŭn Việt Nam thâo ơi khua ta abih bang kơ mơnuih Jrai mơ̆n. Ƀôn bruă kơ. Samơ̆ ñu dŏ pơ Kur anai hiư̆m pă, arăng tui ngă brơi ñu quốc tịch Campuchia. Anŭn kah ñu tui lưu hành, ñu tui nao pơ adih nao pơ anai nao họp djŏp anih. Dua ñu, ih ƀuh ñu hlâo adih, ih ƀuh yơh. Anŭn kơ lŏk kơ leng hăng tơlơi, sơkai Vàng Pao. Vàng Pao ñu mơnuih hlơi. Ăt mơnuih Việt Nam mơ̆n, samơ̆ ñu lĕ dŏ pơ Lào. Ñu tơlơi xin mă nhập quốc tịch Lào. Anŭn ñu ƀôn sang. Anŭn ñu dưi nao čar rơngiao, ñu dưi đàm phán anai đàm phán adih. Anŭn lah. Anŭn lŏm ta ană ƀôn sang ta čŭp tơlan hơnai lĕ mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng ayŏng adơi ƀôn sang mơi tlaih čun tơm anŭn brơi ta thâo pơñen abih bang bruă kơmơi rơwe kal hă, ƀôdah ka găp ka ƀu ôh ƀu djơ̆ ôh rơkâo ih lĕ kơ lĕ kơmơi, mơ̆ng mơnit mông mơi lĕ kơ lĕ ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing. Jrai New Free mơčih kơ ta rơbat anai ta ƀih, anih ta ƀă plơi, rơkâo ta ih pơmĭn, laih dơ̆ng abih bang bruă kơ ta ngă. Yua thun blan anai lĕ arăng ka ƀu thâo dŭm dôp, pơgang, laih dơ̆ng kiăng djru ta 100% ôh, arăng khăp biă mă ih kơ ană ƀôn sang Dega ta. Ayŏng ƀôn plơi pla ta hơnai hur har biă mă. Kiăng hmâo tơlơi rơngai. Samơ̆ hơdră kơ anŭn ta dŏ čruk lĕ ta dŏ lĕ luh arăng plư ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn mông anai Jrai New Free mơčih, bơni biă mă.